Yes, mga kasimanwa, live kita iya makaron, no, sa may relocation site it aton kara nga mga vendors. Ag mantawon naton kara rong sitwasyon nanda ri kara kung mauno ba ra anda karang sitwasyon iya, kung okay sanda. Iya ra, no, sa may San Lorenzo Drive. Ay, mga kasimanwa, makita naton, no, may mga stall. May mga stall ri kara sa guwa. May mga stall ri kara sa guwa, no, it aton nga mga vendors. Makita ngani naton iya, mga kasimanwa, nga pasueod. Pasueod eon kara rong iba naton nga mga vendors. Ga-prepare eon sanda siguro kara paghalin. Pero iba ngani kara, mga kasimanwa, no, hay ara ginaayos nanda ro anda kara nga mga pwesto. O, may iya man kara, mga kasimanwa, nga ano eon, nakapwesto ta gid. Sangka gabaligya tinapay. May iya man kara nga gaukay-ukayan, no, mga kasimanwa. Ag baligyaan it mga itlog. Diretsuhon pa naton iyang dalan, no. May iya pa, mga kasimanwa, nga ginaayos ro anda kara nga mga stall. Ag di kara nga part, wa pa kara it mga tawo. O, may mga nakaumpisa man ngani pamutang it andang mga baligya ri kara, no? O, mga groceryhan, o, mga baligya't mantika. Libuton naton, mga kasimanwa, no, rong raya nga relocation site. Mantawon naton dong pwesto ri kara. Ara, mga kasimanwa, may nakaamat-amat eon ngani iya't halin, no? Hello, Nay. Good morning. Kamusta man inyo nga paghalin iya, Nay? Mayad man, eh. Okay, okay man ta kamo? Oo, okay. Bale, ano, tanang dayo ta tanan inyong mga baligya, ma'am? Oo, nakuan namon kahapon na rahap, ano, isang adlaw langga. Kahapon? Oo, ang paghambal nandang hanggang makaron lang ay naghalin na kami gid lang ron. Bale ginaumpisahan ninyo ta himos kahapon pa lang. Kahapon pa lang. Ay, mayad nga nakaano man ta kamo. Magano, hay, wag ito eh. Magmatigas kang ulo, wa kita mahimo, no? Bale, dayo atang stall inyo ngara, ma'am? Oo, daywa ang stall ka. Daywa. Oo. Bale, alin do sambato, ma'am? Groceryhan, makara man lang man? Groceryhan tanan man. Bale, di kara ang part, kamo pa lang rong. Oh, naka-ano? Kamo pa lang nakapwesto. Ako man, yung suki mo, magpumasandayak mo. Hay, kamusta man ta inyo nga kita iya, ma'am? Okay man? Pares man, yung mga suki gaagto man. Gaagto man. Oo. Kung meron lang yung malisod doon, siyempre, kaumang. Oo. Gaumang man abi tuod, no? Ay, halin eon man abi sa bag-o man nga pwesto. Panibago ka na naman, ano. Alin ngani pangalan, ma'am? Letlet. Samat gid, Ma'am Letlet. Samat gid, Ma'am Letlet, ah. Ano ka to? Ang Energy FM. Energy. Kaya naman si ano to? Yeah. Sige, ma'am. Thank you gid, ma'am. Diretso pa kita iya, no, mga kasimanwa. Mantawon naton iba pa kara nga mga ano. May iya ngani kara, no, nga ara, gaumpisa man ngani imaw it himos kara sanang. Hello, ma'am. Good morning. Good morning, ma'am. Kakahimos ninyo eang, ay, kakahalin ninyo eang, ma'am? Wa. Bali, amon nga pwesto, ma'am, hay last week pa gid. Pag first nga announce, primero namon stall sinarado. Tapos kahapon do. Alin ing pangalan, ma'am? Al Pastor. Almasa. Alpha. Ang mga Alpha, ang mga kasimanwa, no, raya nga Alpha Store hay naghaling sanda raya, bali last week pa. Kaya ngani, kahapon, do iba nang gamit gin. Kahapon nanda nahalin do iba nanda kara nga mga gamit. Kaya ngani, o, madya settle eon man sanda ikara nga sa anda nga, kaya okay. Nakapintaw ngani kami. Abo mat-a inyong kita iya makara, ma'am? Oo, ma'am. Okay mat-a? Okay, ma'am. Alin inyo, kung i-compare niyo idto sa dati ag sa iya, okay mat-a? Mas okay mat-a iya, ma'am. Kasi mas okay. Siyempre, mas bukon eon bala, oo. Idto abi, siyempre, may hukom gid. Mayad ngani nga naglipat para maayos bala. Kumbaga, madya mas okay man do dikara. Oo. Kas may gihapon. O, manami man do inyong pwesto dikara, no? Kasi hay madya ano man sa inyong kita. Oo, ma'am. Ano eon yung bukon man gid man, siguro na-adjust-adjust pa man gid. Siyempre, may mga ano pa man nga, mga amon bala dati nga mga. Ay, makara, ma'am, bagong bukas pa kamo? Alas 5 pa ta kami, ma'am. Alas 5. Kasi ayos kami, alas 10 pa ta kami nakauli ta ngani kasi nang pang-ano kami iya. Sige, ma'am. Ano eon inyong pangalan, ma'am? Sige, ma'am. Ay, nahuya si ma'am. Ano sa anang pangalan? Sige, mga kasimanwa, iya pa gid kita, no, sa may guwa eon ra. Ag makita naton, no, may gaayos pa dikara sa anda nga stall, no? Siin pa gid kita kara maagto? Ay, iya man kita sa may mga gulayan, mga kasimanwa. Pero iba ngani kara gahihimos. May iya man kara nga ara, mga kasimanwa, mga ano ra, mga gulay. Adto man kara dikarang part. Dikarang part mat-a, mga kasimanwa, hay mga prutas. Abo-abo man ngani gapanindahan, no? Morning, ma'am. Morning, Nay. Kamusta man kamo iya, Nay? Okay man, ma'am. Siin do mas okay, idto o iya? Parehas man lang po. Parehas man lang. Ay, mabahoe mat-a inyong kita makarang adlaw eon? Wa pa man, ma'am, pero may pangbakal lang kami bugas. May pangbakal bugas. Kan-o kamo naghalin, ma'am? Kaina lang. Kaina lang man. Ay, nga, o, mat-a amon nga bayag. Mayad ngani, nakaano lagi kamo, no? Oo, an-om kami kara, ma'am. An-om kamo iya sa sangka pwesto. Mga kasimanwa, an-om kuno sanda iya kara sa sangka stall ngara. An-om sanda rikara gabaligya. Nag-share kami it, ano, pwesto. Bubong namon para, ano, manami tan-awon. Kapag kung kanya-kanya, iba-iba. Ngani. Ano ngani inyong pangalan, ma'am? Mga Labok po. Delinda Labok. Salamat gid, ma'am. Salamat. Ang mga kasimanwa, nagahambae man ngani ra iba naton kara nga mga vendors, no, nga medyo okay-okay man anda kara iya nga sitwasyon. Kasi matuod ra idto abi sa dati nga pwesto, hay madya may hugom gid, hay iya madya okay-okay. Ag abo ra andang kita. Iya man kita makaron, no, sa may baligya it mga isda ag mga meat shop. Pero iba siguro kara bag-ong halin pa lang, no? Pero abo-abo man ngani gihapon iya nga gapaeamakal. Libuton naton ra, mga kasimanwa, no? Maya, ma'am. Baligyaan it mga isda. May mga masako rikara ro mga tawo, no, mga kasimanwa. O, kara man. Tanan do motor ag tricycle. Ginapaguwa ngani makara, mga kasimanwa, no, mga motor ag tricycle. Kas Joefel, hara si Kasimanwang Jenelyn na magadugang sa ana karon nga report. Yes, Kas Joefel. Ay, wait lang. Yes, yes, yes. Sa makara nga oras, so, flow it atong traffic, no? Kaya, kumbaga, bukon pa man gid it masa. Sa makara ngani, Kas Joefel, yan, sa entrance it daya nga relocation area. Nga kung siin man ngani, Kas Joefel, ginapahalin man da ro anda kara nga mga saeakyan kasi kagutok sa iya kara, randi halos kaagi rong mga tawo. Kaya, Kas Joefel. Oo. Makasugod. Vendor. Yes. Yes, yes, yes. Okay, mga kasimanwa, rikara kita sa may Boss, morning. fish section, meat section, mga kasimanwa. Iya kita umano sa relocation site it aton karon nga mga vendors, mga kasimanwa. So, iya nakaplastar ro rikara mga baligya, no, nga isda. So, rikara, no, gab-as, rikara nga baligyang isda, no, nga, ano to, bangus. So, rikara nakaplastar. So, manami ro plastada, no, rikara sa may fish section, mga kasimanwa, maeapad ro rikara nga area nanda, ag manami ro anda karon nga plastar it anda karon nga mga stall, mga kasimanwa, rikara sa sugod, no, it fish section. Rikara ro plastada. Ag rikara sa may waea, mga kasimanwa, rikara mat ro mga baligyaan it mga karne, no, it baboy. So, hara ro plastada rikara, no, sa aton karon nga may meat, chicken, ag fish section, mga kasimanwa. Aya si ante. Manami ta iya inyo. Manami. Di ba? Approve? Manami. So, according sa aton karon nga kakilala, ag raya kara nga vendor, no, si ante. Ante, sin-o imong pangaean? Nalipat ako. Lisa. Lisa. Inday, si Auntie Inday, hay manami gid mat-a, no. Para kanda manami ro anda nga sitwasyon ari kara sa may fish section, mga kasimanwa. Kay hara makit-an naton, no. Stainless din. Stainless, mga kasimanwa. Manami ro plastada dikara nanda. Manami ro anda karon nga pwesto dikara sa. Kon kita mismo nagatan-aw, mga kasimanwa, manami ro anda karon nga pwesto sa aton nga may meat, chicken, ag fish section, mga kasimanwa. Ante, bukot mainit? Wa pa ni, bag-o pa. May, butang man siguro electric fan kara. So, tingin buksan yun. Ito, maano. Sa babaw, oo. Aman sarado ron ko una? Una na sarado. Sarado. So, rikato may gueang, mga kasimanwa, sa ibabaw. So, rikato mag-aagi ro hangin matuod, no, agud nga bukon man sanda it mainit nga masyado rikara sa anda karon nga pwesto, mga kasimanwa. Mga baligyaan it pasayan. Para gab-as gid ro lapu-lapu. Imo baligya ron, ah. Pila kilo? Gab-as gid ro lapu-lapu, maya-maya, alimasag. Ay, ante. Ha? Gwinapa ka, te. Si mama mo ni, kamusta mo ni? Sa bagay. Alagad ako. May asawa ka ba? Hindi ko nga. Sa? Nakichika pa kita. Nakichika pa kita, mga kasimanwa. Aton nga mga kakilala, no, iya sa aton karon nga may fish section. Mga kagab-as gid ro isda. So, rikara ro kabilugan, no, it baligyaan it mga isda, mga kasimanwa, ag baligya it mga baka. Ha? Butong to ito. So, rikara sa may likod, ro andang butangan, himo sa butong. Ante, good morning. Haman butong inyo rikarang butangan, ante? Butong. Ay, pero gintao kamon ni, okay lang, basta may amon nga pwesto. Okay lang man. Pilang bato ro butong rikara. Sa unahan, mga kasimanwa, himo sa stainless. Duyon do palinggitan man it sambilog nga vendor iya, okay lang. Bisan butong ro anda karon nga papag, basta may anda karon nga pwesto, ag sanda raya magakita sa adlaw-adlaw nga tanan, mga kasimanwa. Kasi kabilang banwa. Kimo, te, sang-ayon man ikaw sa raya kara nga paghari ninyo iya ag pag-obra it bag-o nga tindahan? Okay, approve. Approve ikaw? Again, sa iba nga, abo para sa ikamayad it banwa. Ano ang tawag ninyo, ante, sa likod? May tawag ka sa likod, eh, tag mga gab-as nga suga sa, kung sa Tinabaan. Hindi, may section, ano tawag sa inyo? Fish section kami. Bukon, may tawag kita kami. Alam. Basta fish section, alam namin. Hindi, may bansag, pero si Kas Joefel, eh. Tapos sa tinabaan kami, portion. Mga gab-as kita matuod. So, ito mga gab-as. Thank you, ante, sa likod, mga kasimanwa. Sari-sari. Mga tinabaan daya nga isda, no? Ro rikara nga nakaplastar. Rikara sa likod nga porsyon it, kasi kung ano ro anda karon nga mga numero. Di ba, te, kung ano inyo nga numero ito sa dati nga tindahan hay mao man inyong number? Mao man gihapon, wa man kami nagbag-o. So, hindi man magsala ro mga ano kara, inyong mga suki. Mamata. Medyo kuwan man it, singhan nga ano gid, Manami gani inyo kaya nga ginhalinan, no? Smooth man ro daraga pag-abot mo sa ano, ticket ka, diretso man. Mahawan man. Sige, ante. Thank you. Thank you. So, hato mga kasimanwa, no? Kung kita matuod paobserbaron, patan-awon, manami mat-a rugya karang daeagan it mga ano rikara, mga manugbaka eon, rikarang mga manugbaligya rikara, mga kasimanwa. So, indi man magsala, no, ro mga customer kara, kay ro mga suki it aton karon nga mga negosyante iya, mga kasimanwa. Kay kung ano ro anda karon nga numero, no, sa dati karang public market, mao man do anda karon nga numero nga pagaplastaran. Pani, naghalin man ikaw iya? Naghalin man ikaw iya? Abi kami daygon, eh. Ha? Abi kuno. Wa abi kami kwarta. Wa pa kami ani kapamahaw. Dali eang gid, ha. Wa pa kami kapamahaw. Si Pani nagapangayo it pamahaw. Sang-ayon naman sila sa Liwit kamo ni, liwit. nila sa relocation site para na rin sa kapakanan ng Ayun din. Ayun naman sila. Butang ko, tungtong, mga bigay na. Sige, naiwanan. One, two, three, apat na gusto. Mga vlogger, mga vlogger. Oh, mga vlogger. Mga kasimanwa, medyo gaamat-amat eon ngani kara't abo, no, rong mga gapagamakal iya kara sa aton nga Medyo busy, busy tanan. Adtunan man naton, mga kasimanwa, no, rong mga stall dikara sa may karsada. May mga gahaeakot gihapon. Pero iba pa abi kara, mga kasimanwa, hay idto gihapon kara, no, sa dati nga Kalibo Public Market. Bali, gaamat-amat pa ta ro iba, gahihimos pa ta ro iba idto para kara maghalin iya. Dapat imo tayo ginpaadto sa inyo. Dikara man ta, mga kasimanwa, hay mga baligyaan kara it gulay man, mga panakot. Pero iba pa ngani kara wa pa it tawo, no? Pero siguro naka-ano ta, naka-reserve ta raya nga mga stall nga wa pa it tawo. Yaon man kara ro mga baligyaan it mga uga, mga, I don't know. Dikara ngani nga parte ngara, mga kasimanwa, hay wa pa halos na-occupy, no? Wa pa kara nakahalin do mga tag-iya pa kara. Agto kita iya kara sa may Pero iba pa kara, mga kasimanwa, hay ginaayos pa kara ra anda nga mga stall. Agud maayos man anda kara nga pagbutang it anda mga baligya. Hasta pa gid ngani ito ra, no, mga kasimanwa, mahaba-haba pa ta gid ra. Duna pa ta gid siguro magdueogsuan kara rong atong mga gapagamakal, no? Dya makaray, tawhay-tawhay lang. Ro iba kara, gatindog pa lat-a sa anda kara nga mga stall. Presente man kara atong mga kapulisan iya para ngani, no, nga mangin manami ro daloy it atong trapiko. Pero sa ako, papunta ko sa Diana. Pero kung magbunga yan, abuyan ko Diana. Ay, doon yan eh, kung saan tao yan, yun ay. Yes, mga kasimanwa, no, raya ro aton nga live coverage iya kara sa aton nga area of responsibility para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo. Ako si kasimanwang Jenelyn Gano, kaibahan si kasimanwang Mary Joy Melgar, ag kasimanwang Kensley Ann Baulyo, kasimanwa ko, palangga ko.